Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Элькунын ужась «Ветхое жильё» программа витяз ёросъёсын уг ужа, но Вавож ёрослы амалтэк отчы пыриськоно луоз. Мугзэ валэктоз Вероника Ваулина. Пичи Пурга ёрослэн кивалтӥсез янгыше уськытӥське бадӟым взятка басьтэмен. Следствилэн верамезъя, со 12 арлы пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Ижкарысь шор призывной пунктысь 170 пияшъёсты службае келязы. Таяз радэ ужрад сӥё-дано ортчытэмын вал. Малызэ вералоз Анастасия Тутаева. Туннэ Элькун тӧролэн ужан нуналызлэн ог люкетэз теплоходын ортчиз. Александр Соловьёв инкуазез утёнъя но узырлыкъя министрен Александр Нестеровен ӵош Ижкарысь тыметэз эскериз. Тыметлэн огпал дураз ярдурез юнматон ужъёс мыно. Кутэм коньдон 100 миллионъёсын лыдъяське ни. Уг тырмы на эшшо 50 миллионэз. Александр Соловьёв оскытэ, уксё шедьтэмын луоз, ужез вуоно арын йылпумъяно. Соку ярдур вуэ кошкемысь дугдоз. Мукетыз шугъяськытӥсь юан — вулэн чылкытлыкез. Али со шугъяськытэ, югдурез тупатон понна тыметлэн пыдэсаз пуксем сумедэз утялтоно. Туэ 360 сюрс тонна ӝутыны чакламын, нош оглом 720 сюрс. Ваньмыз со люкамын луоз шлакоотвал шуыса пусъем интыосын но Воложкаын. Озьы оглом 12 гектар котыр миськем музъем люкаськоз. Инвесторъёслэн со интылы малпанъёссы кылдэмын ни. Ленин ёросэз но кар центрез герӟась сюрес пелысьтоно. Нош элькун кивалтэт та интыын писпу мерттыса парк кылдытон понна дурбасьтэ. Куашкан калэ вуэм 800-лэсь трос коркаосысь 9000 котыр адямиослы выль улон инты. Таӵе лыдпусъёсты Удмурт Элькунын ужась «Ветхое жильё» программаен пусъемын. Ужкагаз 2013-тӥ арысен ужа, со вить арлы чакламын. Начар юртъёсысь улӥсьёсты выль улон интые выжтонъя уж уг нуиськы вить ёросъёсын гинэ, соос пӧлын Вавож ёрос. Но туэ Вавож ёрослы но амалтэк программае пыриськоно луиз. Осторожно. Татын. Может обвалиться где-нибудь. Та куштэм юрт Вавож ёросысь Какмож черкогуртын сылэ. Улӥсьёсыз кемалась ӧвӧл ни ке но, ужкагазъя 22 адямилэн та коркан пропискаез вань. Тросэз кузёосыз ёросын ик уг уло ни. Вавож ёросысь Какмож черкогуртысь та юрт 1970-тӥ аръёсы ӝутэмын. 2008-тӥ арын татысь берпуметӥ улӥсь выжиз мукет интые. Та дырын татын нокин но уг ни улы, корка куашкан калэ вуэмын. Нош та аръёс ӵоже юрт кык пол ӝуаса но вуттӥз. Та корка в своё время леспромхоз улын вал. Леспромхоз маломальски утялтэ вал. Ну, леспромхоз бырыны кутскиз, и тоже утялтысез ӧй вал ини. Сэре 2001-тӥ арын или кыкетӥ арын сое муниципалитетэ сётӥзы, районной администрациез. Со дырысен тупатон ужъёс одӥг но ӧз быдэсъяське. Ма, улӥсьёс асьсэос но янгыш, шуэ администрация. Ноку но вазиськемзы ӧй вал. Туэ прокуратуралэн эскерон ужъёсыз ортчизы. Администрация кыл кутон улэ кыскемын вал. Табере та юртын азьвыл улӥсьёслы выль улон инты висъяны кулэ. Ёрос кивалтӥсьёс «Ветхое жильё» программая корка ӝутом шуо. Али ми нырысетӥ коркалы заключение сётӥм, то, что со аварийной состоянии находится, и али Минстрое ми со данныйёсты сётӥм ини, и пыриськом ини али со программае. А малы азьло вообще куашкан коркаос ӧй вал шат? Азьло ӧй вал. Ӧй вал, но тани али потэ ини соос, и ми заключение сётӥськом ини. Какможысь та куштэм корка вӧзын со выллем ик эшшо одӥг юрт сылэ на. Озьы бере, татын улӥсьёс но быгато программае пыриськыны. Со понна юртын улыны уг лу шуыса нимысьтыз экспертиза лэсьтоно. Та ужез улӥсьёслы асьсэ коньдонэнызы быдэстоно. Галина Бушкова, татын одӥгез улӥсь, программа сярысь нырысьсэ кылэ. Администрацие ремонт ужъёсты быдэстыны курыса гинэ, пе, вазиськылӥм. Писали, документы отправляли, всё, только никакого сдвига нет. Вообще ничего. Как-то приехали зимой, во дворе постояли, посмотрели и ушли. А нам надо смотреть не зимой, а вот сейчас, потому что под снегом они фундамент посмотреть не смогут никак. А вот в подъезд даже не заходили. Вавож ёрос администрацилэн верамезъя, куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёс та программае сюрыны быгато на. Программа ужалоз 2017-тӥ арозь. Со дырозь ик выль улон интыос но ӝутэмын луыны кулэ. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёрослэн кивалтӥсез янгыше уськытӥське бадӟым взятка басьтэмен. Толон со ӝегатэмын вал. Следствиосъя комитетлэн верамезъя, ФСБ ёрос кивалтӥсез куинь ар ӵоже чакласа возиз. Но таяз учыре, куке кышномурт администрацие вазиськиз гыроно-кизёно музъемъёсты корка лэсьтыны чакламаз выжтыны курыса, со ӝегатэмын вал. Естественно, такой вопрос не мог остаться вне поля зрения недобросовестного чиновника, который решил, что ему можно всё, на его земле, может потребовать у данной гражданки половину всех земельных участков. То есть, если в конечном итоге там оказалось 52 земельных участка, то за свои услуги он попросил, ну и получил уже под контролем органов Федеральной службы безопасности 23 земельных участка. Только кадастровой стоимостью около 1 миллиона рублей. Ёрос кивалтӥсь янгыше уськытӥське вымогательство но взятка басьтон статьяосъя. Следствилэн верамезъя, со 12 арлы пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Вылаз ик штраф тыроно луоз на, басьтэм взяткалэсь 90 поллы тросгес. Мукет иворъёсмы. Шаерысь гурт школаосын тыршись 34 егит дышетӥсьёс выплатаос басьтон понна куронъёсын вазиськизы. Нырысетӥ ар ужамзы понна соос 40 сюрс манет басьтозы, кыкетӥ арыз понна 60 сюрс чакламын, куинетӥ — 80 сюрс. Таӵе кат кутэмын вал ортчем арын Кун Кенешен. Мугез валамон — егит ӧнерчиосты ёросъёсы кыскон. Нырысетӥ выплатаос кутскозы куарусёнэ. Со понна элькун бюджетысь 4 миллион висъямын. Коньдон чакламын 100 егит ӧнерчиослы. Куронъёс, заявлениос кутӥськозы на быдэс гужем ӵоже. Ватсалом на, выплатаос чакламын вылӥ дышетсконниосты но ӧнер сётонъя шор-ёзо учреждениосты йылпумъям егитъёслы. Коньдонэн юрттэт басьтыны быгато школаосын, нылпи садъёсын но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениосын тыршись егит ӧнерчиос. Педагогъёсты дасянъя вузъёсын табере классэн кивалтыны но дышетозы. Та уж радъяськоз Глазкарысь педагогикая институтлэн дышетон амалъёсыз вылэ пыкиськыса. Вераны кулэ, Глазкарын вить ар ӵоже ини студентъёслы классэн кивалтонъя курсъёс нуисько. Ваньмыз лэсьтӥське вылӥ дышетсконниез йылпумъям егитъёс пиналъёсын ужаны быгатэм сяна, соосын огкыл шедьтыны мед быгатозы шуыса. Ми нимысьтыз студентъёсты бичам, одӥг факультетысь гинэ ӧвӧл, мылкыд карисьёс бичамын вал, люкаськизы ук 25 студент нырысетӥ ар, собере соос быдтыса, нош сомындагес ик студентъёс бичамын вал. Али вань факультетъёсын Глазкар пединститутын нуиське та курс, «Классный руководитель в школе» шуыса со нимаське. Тазалыксэ эскеронлэсь палэнскись призывникез чурытгес кыл кутытозы. Эмчиос доры вуымтэ понна сыӵеослы али 100–500 манет штраф сётӥське. Нош азьланяз тырыськонлэсь быдӟалазэ 1000-ысен 3000 манетозь вуттыны ӵекто. Тросэз егитъёс эмъюртъёсы мыныны уг дырто. Уго направлениын эмчилэсь йылпумъянъёссэс басьтон дыр уг пусйиськы. Штрафъёслэсь быдӟалазэс будэтонэн ӵош ик ӵектэмын катэ дырен герӟаськем воштонъёс но пыртыны. Ватсалом на, туннэ Ижкарысь шор призывной пунктысь 170 пияшъёсты службае келязы. Таяз радэ ужрад сӥё-дано ортчытэмын вал. Малы, вералоз Анастасия Тутаева. Равнение! Смирно! Вож пыръем дӥськут, сьӧд сапегъёс. Егит пиослэн улоназы выль нюжа кыскиськиз. Табере соос солдатъёс. Юра Мардановлэн улоназ служба бадӟым инты басьтэ. Армие мыныны со пыр-поч дасяськиз, дышетскиз шофёрлы, мугорзэ кыдатӥз. Табере со плац вылын сылэ. Армие мынам пичиысен потэ вал мыныны. Но тани туннэ мылкыды быдэсмиз. Мынӥсько армие. Туннэ нуозы ини армие. Милемыз нуо Алтайский крае, город Белогорске. Армиысь пияшъёс берто мужик луыса ини. Юралэн тросэз эшъёсыз службазэс ортчизы ини. Соослэн кыдам мугорзы пияшез эшшо но бурдъято. Кин тодэ, ваньмыз умой радъяськиз ке, оло, азьпал улонзэ но армилы сӥзёз. Троссэ пиосты келяны лыктӥзы чыжы-выжыоссы но. Якшур-Бӧдья ёросысь Вахрушевъёс но Паша пизы шоры данъяськыса учко. Первойзэ ничего вроде, сэре секытгес. Одноклассникъёсыз гуртын на, бергес мынозы соос. Школа бӧрсьы дышетскиз со Ижевскын, электрик луиз, профессия басьтӥз. Сэре гуртын пукимы ини витьыса. Пашалэн служба ортчон интыез тодмо ини. Поезд сое нуоз Белогорске, нош дораз сое возьмалоз яратоно нылашез. Армия ещё кужмогес кароз на ещё. Ну, ближе кызьы ке. Возьмысал лопыртса. Трос кузя кошкисьёсты военкомат данлыко ужрад улсын келя. Таиз но келян пӧртэм ӧз луы. Сегодня, вот на сегодняшней отправке мы планируем отправить порядка 170 человек в различные, так сказать, в различные войска вооружённых сил. Здесь и команды есть, которые уходят в ВВС, и в сухопутные войска, и в войска связи, и во внутренние войска Министерства внутренних дел. То есть, в общем-то, спектр достаточно широк. Ватсалом на, тулыс призыв улсын элькунысьтымы оглом 1700 пияшъёс атыкай музъемез утьыны кошкозы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын «Мак» ужрад кутскиз. Со радъяське наркотик будосъёсты шараян но соосты быдтон йырез усыкмытӥсь суретъёсты вӧлмытӥсьёсын нюръяськон вылысь. Бусыосын, ӝак интыын будӥсь макез но кенэмез ӵем гинэ пумитаны луэ. Сыӵе будосъёс наркотикъёсын эшъяськисьёсты одно ик йыруж лэсьтонэ кыско. «Мак» ужрадлэн кылем арлы йылпумъянъёсызъя йырез усыкмытӥсь 90 килограммлэсь трос суретъёс таламын вал. Наркотикъёсын нюръяськонъя инспекциысь ӧнерчиос 100-лэсь ятыр йыртэман учыръёсты шараязы. Бусыосысь наркотик пӧлы пыртэм 9 тонна пала будосъёс быдтэмын. Куасьмем нюлэс тылпу потонлы муг уг сёты. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын куинь ар ӵоже статистика лыдпусъёсты огъяса. Но куасьмем писпуосты утялтон шаерын азьланьтӥське. Соин ӵош вераны кулэ, корам пулы кулэяськисьёс ӧвӧл гурт калык но, нюлэс дасясьёс пӧлын но. Нош нюлэсчиос кулэлыксэ тэлез чылкытатонэн валэкто. 2010-тӥ ар бӧрсьы тэль сомындаен ӧз ни куасьмы, шуэ нюлэс возёсъя министр Рафис Касимов. Кӧрӧет типограф нокытчы ӧз быры, но лыдпусъёс юнматэм нормалэсь бадӟымгес пусъемын ӧвӧл. Вераны кулэ, та нымы-кибыен нюръяськыны чаклам препаратъёс ӧвӧл. Солы луыса ик кызо нюлэс куасьме быре. Кужымен капчигес сое утён вылысь препарат кылдытэмын. Озьы куасьмонлэсь утемын 2,5 сюрс гектар пужымо нюлэс. Та вакытэ тэльёсын чакласькыны куро. Шаерамы туж пӧсь, куазь вуиз. Удмуртилэн куд-ог ёросъёсаз шутэтскон нуналъёсы нуназе омыр 33 градусозь ӟырданы быгатоз. Нош со нормалэсь 7 градуслы тросгес. Чакламъёсъя, та нуналъёсы зоръёс но луыны быгатозы, гудыръялоз, чиликъялоз. Пӧсь куазьлы луыса возиськоно тэльёсы потамлэсь, куро спасательёс. Одно ик лыдэ басьтоно тылпулэсь утиськон куронъёсты. Тодады вайтом, тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥям понна бадӟымесь штрафъёс юнматэмын. Нимаз адямиослы 5000 манет, кивалтӥсьёслы 40 сюрсозь. Нош огазеяськонъёслы ӝыны миллион манетозь. Нош тылскемлы луыса нюлэслы бадӟым ыштонъёс луо ке, уголовной кыл кутон чакламын. 3 арлы пытсэт сьӧры шедьыны луоз. Гужемлэн шулдыр сюресъёсыз — таӵе гочатӥсь ним улсын Шундыкар ӧте пиналъёсты лагерьын шутэтскыны. Туэ лагерьлэн пуштросэз трослы воштӥськыны кулэ. Удмурт егитъёслэн мерлыко «Шунды» огазеяськонзылэн ёзчиосыз пиналъёслы выль тунсыко программа дасяло. Лагерь гудырикошконлэн кутсконаз ужалоз. Туэ быгатозы Шундыкар лагере вуыны 120-лэсь ятыр нылпиос, со пӧлысь 20 удмурт шаерысь, котькуд ар сямен ик озьы ик мукет улосвылъёсын улӥсь удмурт нылпиос но. Трос егит ӧнерчиосты ми кутӥськом уже, шуыны луоз, дыр, 80 процентлы воштӥськом ми ужасьёсмес. И малпасько, со тоже тунсыко луоз нылпиослы дышетскыны егитъёслэсь. Туэ пиналъёс 11 ӧръёсъя тодон-валан люкалозы. Выльёсыз пӧлын эктӥсьёс но крезьгуро инструментъёсын шудон отряд. Лагере шедён понна конкурс мытэмын ини. «Шунды» огазеяськон мылкыд карись нылпиослэсь ужъёссэс возьма. Таӵе иворъёс вуттӥз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.